Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, kawéntenan kasus COVID-19 anyar ring nasional kauningin tedun. Ring rahina Wraspati tanggal 13 Oktober, pawewehan kasus mungguh ring panyiuan diri. Pawewehan pasien kena COVID-19 ring tanggal 14 durung nglangkungin wilangan kasus anyar. Wilanganipun mungguh ring panyiuan diri. Anuti data Kementerian Kesehatan nyihnayang, pawewehan kasus COVID-19 kantos 1.330 diri, dadosnyane katah wilangannyane langkungan 6 jutaan diri. Ring tanggal 14, kauningin wilangan pasien kena wenten 1.713 diri. Raris pasien padem mungguh ring 14 diri. Dadosnyane katah wilangan pasien padem wenten langkungan 12.000-an diri, daweg pandemi nglimbang ring bulan Maret warsa 2020. Selanturnyane, kawentenan pasien COVID-19 sane kantun katambahin langkungan 17.000-an diri, tur sane keni panglalah ingan wenten langkungan 4.000-an diri. Diah Dewi, Bali Post, nguningayang.